Ikhlaskan niat, bulatkan tekad untuk lanjutkan estafeta perjuangan. Tak ada waktu untuk berseteru, tak ada ruang untuk bertengkar. Tugas mulia di depan mata, satukan kiada berjuang untuk menang. Tak ada waktu untuk berseteru, tak ada ruang untuk bertengkar. Tugas mulia di depan mata, satukan kiada berjuang untuk menang. Yang kami hormati para taskil pimpinan daerah Persis Kota Cimahi, juga yang kami hormati Ketua Pimpinan Cabang Persis Cimahi Tengah Al-Ustadz Hadirin, beserta PJ 1 dan hadirin watu iman rahimakumullah yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Alhamdulillah atas qudrat Allah Subhanahu wa taala serta rahman rahimnya, Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita berbagai macam kenikmatan sehingga kita bisa bertemu dalam majelis ilmu program kegiatan yang diselenggarakan oleh pimpinan daerah Pemuda Persis Kota Cimahi, KHAJI, Kajian Ahad Ngahiji. Program ini sudah berjalan dari kalau tidak salah 6 tahun yang lalu. Alhamdulillah masih tetap berjalan sampai saat ini. Untuk sesi kali ini dan seterusnya akan dilaksanakan tetap di Baitus Salam hiji gitu Pak. Jadi tinggawitan sasi April dugikeun ka sasi November, insyaallah dilaksanakan di Baitus Salam hiji. Untuk tema kali ini yaitu fikih sirah, menelusuri colak keilmuan dan gerak dakwah ulama Persatuan Islam, edisi Kiai Haji Muhammad Romli atau yang suka disebut dengan Akeh. Kajian ini juga pernah dilaksanakan di periode Ketua Al-Ustadz Husni Abdillah, yang sudah dibahas fikih sirah ini diantaranya Hasan, Pak Nasir, Ustadz Isa Ansori, Ustadz Abdurrahman, Ustadz Abdul Qadir Hasan, Ustadz Abdullah, Ustadz Syarif Sukandi, Ustadz Latif Muhtar, dan Ustadz Sidik Amin. Insyaallah hari ini kita laksanakan di pembahasan Al-Ustadz Kiai Haji Muhammad Romli. Hadirin wa iman rahimakumullah, acara kali ini yang pertama pembukaan dan penyampaian prolog yang telah saya sampaikan. Yang kedua adalah sambutan yang akan disampaikan oleh Ketua Pimpinan Cabang Persis Cimahi Tengah. Yang ketiga adalah kajian inti pada acara kali ini, yaitu yang akan disampaikan oleh Al-Ustadz Amin Muhtar. Supaya tidak menyita waktu, pada Al-Ustadz hadirin selaku Ketua Pimpinan Cabang Persis Cimahi Tengah, waktu dan tempat kami persilahkan. Alhamdulillah alladzi amarna bittiba'i rasulihil jalil linakuna 'alas sawa'is sabil wa nahana 'anil ikhtilafi wat tariqil mudil. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi ja'ana bid-dinil qawim wal manhajil mustaqim, amma ba'd. Yang kami hormati Ketua PD Pemuda Persis Kota Cimahi Al-Ustadz Saiful Ridwan beserta bidang gerakan dakwah dan seluruh taskilnya, serta seluruh anggota Pemuda Persis Kota Cimahi dan Ketua Pimpinan Cabang Pemuda Persis Cimahi Tengah Bang Rifan beserta para taskilnya yang hadir pada kesempatan ini. Tidak lupa
juga kepada Taskil pimpinan cabang Persis Cimahi Tengah beserta otonom Persistri Pemudi, dan kami lihat juga ada dari Ketua PSG Kota Cimahi beserta seluruh ikhwatu iman hadirin yang berbahagia. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita dapat berkumpul di acara kajian hari Ahad Ngahiji yang kalau kita lihat di kalender Komariah mungkin sekarang sudah hari Senin. Jadi bukan kahaji, mungkin ngahenen. Ngaji bareng ngahiji poe Senin. Yang diprakarsai oleh pimpinan daerah pemuda Persis Kota Cimahi, maka saya selaku bidang garapan dakwah Persis Kota Cimahi dan juga atas nama pimpinan daerah Ketua PD Persis Kota Cimahi Al-Ustadz Munandar tadi menyampaikan permohonan maaf karena tidak bisa hadir sehubungan dengan ada agenda jihad yang lain. Beliau menyampaikan salam untuk ikhwatu iman semua. Kemudian ikhwatu iman rahimakumullah, sekaligus juga atas nama pimpinan cabang Persis Cimahi Tengah sebagai tuan rumah dalam penyelenggaraan kegiatan ini sangat mengapresiasi dan ucapan terima kasih kepada pimpinan daerah pemuda Persis yang telah memberikan kepercayaan kepada kami sebagai tuan rumah untuk diselenggarakannya kegiatan tersebut di Cimahi Tengah. Di tahun yang lalu di Cimahi Selatan, maka sekarang di Cimahi Tengah. Mudah-mudahan jamaah yang ada di sekitar Cimahi Tengah, khususnya para anggota dan simpatisan, bisa memanfaatkan dengan sebaik mungkin momen yang sangat berharga ini untuk menyerap pencerahan dari Al-Ustadz dalam setiap 1 bulan 1 kali, dan ada dialog-dialog yang harus kita manfaatkan dengan sebaik mungkin. Kemudian juga mohon maaf yang sebesar-besarnya jika dalam penyelenggaraan kegiatan ini kami sebagai tuan rumah ada hal-hal yang kurang berkenan, baik tempat ataupun hal-hal yang lainnya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kemudian ikhwati iman rahimakumullah, sekaligus juga mudah-mudahan kegiatan ini mempererat dan terus bisa bersinergi antara pemuda Persis dengan Persis dan juga otonom yang lainnya. Dan tidak lupa kami ucapkan terima kasih kepada Al-Ustadz Amin Mukhtar yang telah hadir. Insya Allah malam hari ini akan mengupas tentang hal-hal yang terkait dengan fikih sirah dari ulama kita, yaitu Akeh Al-Ustadz Kiai Haji Muhammad Romli. Mudah-mudahan beliau juga diberikan senantiasa kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keluarga, dan aktivitasnya mudah-mudahan menjadi jariah yang dapat terus menyinari kita semua sehingga kita dapat mengambil kebaikan dan juga ilmu dari beliau. Kemudian ikhwati rahimakumullah, seyogyanya pada kesempatan ini meminta waktu untuk baiat karena ada calon anggota yang akan dibaiat untuk anggota Persis. Tapi sehubungan tadi kondisi hujan sehingga kemudian yang mau dibaiat domisilinya agak jauh dari pojok, sehingga insya Allah pembaiatan kalau tidak memungkinkan hari ini, dalam arti saat ini, insya Allah di akhir setelah kegiatan ini Ustaz Amin menyampaikan tausiah akan ada pembaiatan. Tapi seandainya ada kendala dan yang lainnya mungkin akan diundur di waktu yang lain. Barangkali itu yang dapat kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kami ucapkan terima kasih teriring doa jazakumullah khairan pada Al-Ustaz hadirin sebagai bidgar dakwah pimpinan daerah Persis Kota Cimahi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin al-hadits. Sembah sujud pangabdian pamujaan tinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas nu maha asih nu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae nu ibadah nurutkeun galur rasulna. Para wargi miwah para sepuh satacan simkuring ngadadar ngaguar langkung ti payun simkuring dawidi bahasa pangjajabna nganggo bahasa Indonesia atanapi campur sari jalaran ieu geunem catur ieu gempangan ditungkulan ke wargi-wargi urang utamina di luar Jawa Barat anu teu patos ngartos ku bahasa Sunda ngalangkungan layanan live streaming di Facebook pimpinan daerah Pemuda Persis Cimahi oge Facebook Ibnu Hajar Media Kalisigabah. Ikhwatu iman, bapak-bapak, ibu-ibu serta para mujahid ilmu generasi baru terkhusus keluarga besar Akeh, para mudir dan asatid pesantren Persatuan Islam 34 Cibegol. Tak lupa orang tua dan guru kita terkhusus Ustadz Sayub dan Ustadz Ateng beserta keluarga, Ustadz Munandar beserta para ketua serta taskil jajaran taskil PD hingga PJ Persis dan otonom, tak terkecuali Ustadz hadirin dan para ketua serta jajaran taskil PC hingga PJ Persis dan otonom di Cimahi Tengah, begitu pula para mudir dan asatid pesantren Persis beserta para mujahid lembaga pendukung baik Laz, Sigab, Surulkhon dan Brigade Persis di Kota Cimahi yang tetap setia dan punya semangat sepenuh jiwa dalam upaya menggapai derajat mulia di hadapan Zat Maha Kuasa melalui berbagai amal utama thalabul ilmi dan syiar agama di antaranya. Tidak ada pujian yang paling pantas terucap dari lisan serta terwujud di dalam amal perbuatan selain alhamdulillah, karena atas kudroh, irodah, serta inayah Allah subhanahu wa ta'ala diiringi turunnya rahmat Allah berupa hujan, kita dapat kembali bersua dalam kajian berkala PD Pemuda Persis Cimahi Selatan di periode Kang Ridwan setelah kita berupaya menggapai kemuliaan di hadapan Zat Maha Rahman melalui ibadah Ramadan dan dilanjut dengan upaya menata diri di hari nan fitri. Semoga ibadah kita makbul, taqabbalallahu minna wa minkum. Sebelum melanjutkan materi kajian, izinkan saya menyampaikan beberapa hal. Yang pertama, kami mohon doa Dewan Hizbah hari Rabu tanggal 16 April akan melaksanakan sidang terbatas. Terutama Bapak Ibu, seperti tahun-tahun sebelumnya jelang ibadah haji, permasalahan di lapangan itu selalu berdampak pada fikih.
Sehingga Dewan Hizbah harus selalu memandu berdasarkan fatwa bagi jamaah haji, khususnya yang tergabung dalam KBIH Persatuan Islam ketika ada dampak. Selama sekali lagi situasi lapangan di Arab Saudi belum bisa ditangani oleh kebijakan pemerintah Arab Saudi termasuk perluasan dan sebagainya, pasti berdampak fikih. Oleh karena itulah ada 3 permasalahan di ibadah haji di tahun sekarang sebelum pelaksanaan umat kudu diregregen melalui fatwa. Nah, salah satunya yaitu kemarin bagaimana kalau tidak bisa mabit di Musdalifah, hanya di kendaraan teturun Bu, misalkan ngan 5 menit. Berarti ngaliwat jadi tak aya nama kumaha mun teu ngaliwat-liwat acan. Jadi tidak melewati sama sekali Musdalifah. Apakah hajinya sah atau tidak? Dan itu dimungkinkan di tahun sekarang situasinya. Nah itulah jadi hari Rabu di pesantren Al Fitri Cimaung kami akan sidang Dewan Hizbah terbatas. Dan juga tak lupa melanjutkan sidang panduan tentang buku panduan munakahat. Jadi hasil sidang di Pleret Bapak Ibu, kita mendapatkan amanah untuk membuat buku panduan itu 3. 1 panduan khutbah yang alhamdulillah sudah terbit. Oke, saya yakin ke orang Cimahi tos katambul komo ku ibu. Ada tepira sabaraha halaman tuh Ustaz, gitulah ibu mah bari beureum tambul we. Nah, buku kedua panduan munakahat. Nah, maka di sidang terbatas besok hasil dari sidang di Pleret dibutuhkan tasdik atau ratifikasi untuk disahkan jadi buku jamiah. Oke. Contoh, tapi di Cimahi mah teu aya. Kan masih ada kasus menikahkan perempuan hamil. Oke, kerebah geus kajadian ditikahkeun keur hamil. Terus disangka teu sah kudu nikah deui. Paling pas nikah awal nanti aya khutbah nikah. Emang nu kamari palsu gitu. Ari malaikatna eta keneh gitu. Itu kan contoh masih ada. Kemudian juga ada kasus menikah kepada laki-laki lain perempuan di waktu iddah belum habis. Nah itu sekali lagi mudah-mudahan setelah ini disidangkan nanti diterbitkan resmi menjadi buku jamiah. Nya meujeunna we dipake rujukan khutbah nikah lah gitu. Ngan 10% karyawan Hizbah. Sudah ya? Nah yang terakhir mudah-mudahan buku yang ketiga selama tahun kerja 2025 mudah-mudahan tuntas, yaitu tentang jaminan sosial menurut syariah ala persatuan Islam. Sebab sekali lagi Bapak Ibu, suka atau tidak suka, setuju atau tidak setuju, BPJS masih jadi andalan walaupun belum nyari 100%. Kita sudah menetapkan fatwa bahwa BPJS selama belum ada solusi. Oke, apalagi yang iuran dari no miskin mah yakin halal karena subsidi. Maka digunakan mudah-mudahan panduan ini selesai jadi kebijakan jamiah, punya BPJS sendiri versi jamiah gitu. Nah itu yang terakhir. Mudah-mudahan 2025 sebelum nanti Muskernas itu sudah selesai. Minimal tugas Amin Muhtar sebagai sekretaris taboga hutang gitu. Hutang pagawean. Mun hutang keneh tanggung jawab orang Cimahi. Nah, di titah loba ngaji irah nyeun makalahna atuh kitu hayang we ngaji gitu. Nyeun makalah kudu beres gitu. Udah ya. Nah, itu aspek pertama yang perlu saya umumkan. Aspek kedua berkenaan dengan format kajian. Dulu seberapa tahun man anak di Cimahi ngaji? 6 tahun kan? Di zaman Adedi keneh ketua PD Pemudana oge. Salman macan lahir hari tama di alam sulbi wa taraib.
Nah, jadi karena keterbatasan tidak bisa nguriling gitu Bu. Makanya kebijakan di periode Ridwan ini minta dipusatkan. Oke. Nah, sehingga kemarin di Cimahi Selatan fokus kajiannya itu lebih banyak kepada urusan fatwa dan kasus-kasus yang perlu direspon. Maka sebelumnya kajian tentang fiqhus siroh tertunda. Maka di tahun terakhir periode Ridwan, kalau tidak salah Desember atau Januari Muskerda, dipusatkan terakhirnya di Cimahi Selatan. Maka kembali dihadirkan materi tentang fiqhus siroh. Silahkan nanti diatur, tapi tetap nanti ada celah untuk keputusan Dewan Hizbah. Badai selang sekar terserahlah, tapi intinya materi fiqhus siroh itu kembali dipedar. Nah, tadi moderator sudah menyampaikan kajian terakhir dari generasi Ahasan paling tidak sudah disampaikan tentang Ustaz Siddiq Amin. Sekiranya Bapak Ibu tidak ikut kajian serial di awal di zaman Ahasan, tahun nitah Amin Muhtar replay siaran ulang. Udah mundur deka Ahasan atau jauh teuing gitu. Dan kayak orang nonton filmna we. Nah judulnya tuh lain nonton film Ahasan, sejarah dan cinta naon lah pokoknya mah gitu. Kayak nonton film Ahasana. Dah ya. Nah, maka di sesi ini mengawali kajian perdana di Cimahi Tengah, kita akan mengkaji fiqhus siroh tentang akeh. Panggilan akrab Kiai Haji Muhammad Romli untuk menggali fikroh, pemikiran dan kiprah demi satu nilai uswah hasanah, khususnya bagi generasi baru di persatuan Islam. Maka penggalian fikroh dan kiprah akeh akan saya bagi dua, capture dan caption, Bu, atau dua sudut pemotretan. Pertama, sudut pemotretan akeh bersama Dewan Hizbah yang saya sebut kiprah struktural. Nah ya, baik yang kami ketahui langsung atau berdasarkan khobar yang kami terima baik dari para kolega dan para murid, khususnya di Dewan Hizbah. Capture dan caption kedua, potret kedua yang akan kita kaji, yaitu sosok akeh secara personal dalam hubungan dengan gerakan ilmiah dan dakwah kultural. Dalam dua potret inilah Amin Muhtar diasuh oleh beliau itu baru 11 tahun. Jadi nyorogna ka akeh teh 11 tahun lah kirang langkung begitu. Lila teuing katingalina murid bodona sakitu. 11 tahun diasuh. Maka hasil pengetahuan inilah yang saya sebut dengan pengalaman pribadi yang saya tahu tentang akeh. Oleh karena itulah disclaimer gitu Mas. Kepada keluarga besar akeh dan asatid pesantren Persis 34 Cibego, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Sekiranya pemaparan Amin Muhtar tentang akeh dalam masa 11 tahun itu banyak kekurangan. Ari ngajinangan saja. Kudu nerangkeun 11 tahun. Tegableg kinten-kinten orang Cimahi. Halo. Ih bingung ditah nganterangkeun akeh 11 tahun kumaha nerangkeunana. Bisa jelaskan yang tadi dijelaskeun. Contoh sa. Ieu kritik ka pemuda Persis. Begitu kebiasaan pemuda Persis copas Qola Albani. Sohihun. Doipun gitu kan. Saya lupa lagi duka di Cimahi Utara, duka di mana Bu? Saya katakan saprak Syekh Albani loba dikutip ku pemuda Persis jadi goreng Syekh Albani. Akeh teh begitu bagus saprak digali ku pemuda Persis jadi goreng. Halo. Mata jelaskan yang tadi dijelaskan. Saprak dijelaskan jadi goreng lantaran goreng nu nerangkeun.
bukan sosok yang itu maksudnya. Cek ana teh lain kitu tradisi pemuda Persis mah apa? Kutip produk jadi sohih, tapi metodologi dan argumennya apa? Syekh Albani itu menyebut sohih. Matak cek sim kuring dicopas hungkul mah cantang tu bahagia Syekh Albani. Kata penak di akhirat cek Syekh Albani teh mana pemuda Persis Cimahi gitu kan. Nah itulah pentingnya sekali lagi saya mohon maaf yang sebesar-besarnya sekiranya apa yang dipaparkan oleh Amin Muhtar itu banyak kekurangan sehingga kelebihan akeh, keistimewaan akeh itu tidak terpotret dalam 1 jam atau 2 jam kajian kita. Bu nggak usah sampai jam 12 bios. Tuh ibu mah jujur, pemuda kan cenah bade hayu tapi bade laun. Sudah ya. Nah, mari kita awali kajian ini dengan sesi potret bersama. Nanti ada beberapa foto kenangan yang boleh jadi belum pernah saya upload di medsos. Dan itu banyak foto-foto dengan Ustadz Aceng, foto dengan Abah Usman, dengan Mbah Suhada itu banyak yang tidak banyak diupload. Tapi menjadi dokumentasi negara Dewan Hizbah gitu. Penting untuk apa saya susun dalam sejarah ke depan mudah-mudahan. Ya. Nah, maka melacak fikroh dan kiprah akeh bersama Dewan Hizbah, kita perlu flashback, memotret sejarah singkat. Dewan Hizbah paling tidak masa Ustadz Abdurrahman. Ini catatan ringkasnya nih. Pada masa Ustadz Abdurrahman, Ketua Umum tahun 1968, Ketua Umum PP Persis, hingga beliau wafat di tahun 83. Catatan kaki man, ya pemuda Persis Cimahi, 83 Amin Muhtar karek kelas 3 SD. Gitu itu. Maka Majelis Ulama nama sebelumnya diganti jadi Dewan Hizbah. Selangi ya. Jadi 83 beliau wafat, sejak mendapat amanah Ketua Umum PP Persis tahun 68 sampai 83 lembaga fatwa jamiah nu asalna Majelis Ulama. Dengan ketuana Ustadz Aqodir Hasan yang sudah saya terangkan dalam kajian sebelumnya, sekretaris Majelis Ulamanya Kiai Haji Munawar Khalil, penyusun kelengkapan tarikh itu teh sekretaris Dewan Hizbah. Maka diganti menjadi Dewan Hizbah. Selama periode kepemimpinan Ustadz Abdurrahman inilah fungsinya tidak tampak ke permukaan, seolah-olah pakem. Apa faktor utamanya? Ngobrol sareng para murid. Khususnya Mbah Suhada, cucunya memanggilnya Mbah Suhada, Ustadz Ahyar Suhada itu. Kemudian Ustadz Andi, waktu di Pajagalan waktu itu, kita RG tuh, ada beberapa tadi nyorog ke sepuh. Kemudian Ustadz Latif Muhtar. Terakhir di Jakarta Ustadz Eman Saraan. Sebagai Ketua Dewan Hizbah pertama. Kedua setelah Ustadz Abdullah. Ringkasnya, kenapa T3 aktif? Faktor utama karena Ustadz Abdurrahman. Ulama besar sanuwani debat yang Ustadz Abdurrahman sudah dengayakeun sidang sagala. Kabeh murid. Sampai meh ngomong geus apa? Gajeng Ahasan. Rek ngomong naon geus ketemu ku Ahasan gitu. Halo. Itu intinya. Jadi saya melihatnya bukan dari aspek organisasi aktif, bukan, tapi lebih kepada karisma dan wibawa. Sehingga satu murid sadayana kaasuh nya siga ayeuna Bu Amin Muhtar murid Ustadz Jalal. Anjeunna teh apal sim kuring keur ololeho. Ustadz Jae ngajar usul fikih ka urang. Ustadz Jalal ngajar balagoh. Ustadz Rahmat Najib ngajar nahwu sorof. Sadayana guru urang jadi sekretaris coba. Kan teu gablek kinten-kinten ngaranna. Matak urang teh bane sidang teh pasti sowan heula sadadiri.
Ustad punten bisi amin payun teuing. Pangingetan ke heuda ka arasuh tuh ku anjeun. Mata rek debat oge mikir heula urang teh kitu. Sorry bro lain teu wani guru masalahna kan kitu atuh ku. Tah eta teh padahal amin muhtar teh caket kitunya bade ka Ustad Jahe, yuk ka Ustad Abu Rahman. Jadi saya lebih kepada faktor tadi kewibawaan. Akhirnya bagaimana Bu? Dijalankanlah fungsi Dewan Hizbah ini dengan cara menjawab pertanyaan lewat istifta. Majalah Risalah. Jadi mohon maaf sebesar-besarnya. Fatwa di Risalah itu bukan fatwa pribadi. Itu fatwa jam'iyah. Maka ngukur Dewan Hizbah zaman Ahasan. Zaman Ustad Abu Rahman. Tong siga ayeuna kedahaya SK. Mana cenah SK-na data usum zaman hari tama SK-na teh diterbitkan ku majalah Persis itu ofisial lebih TSK. Jadi soal jawab Ahasan itu teh putusan resmi jam'iyah. Bukan pandangan pribadi Ahasan. Ngan zaman hari tamah kitu formatna tong naroskeun SK-na nomor sabaraha. Halo. Zaman hari tamah SK nomor teu payu. Karena mekanisme organisasi eta mah engke pembaruan namina nu kitu mah. Tapi yang ingin saya tekankan itu produk jam'iyah. Makana istifta itulah aktif yang pernah saya sampaikan dan sudah diterbitkan berseri kan. Paling tidak 2 seri istifta sudah diterbitkan, itu fatwa resmi jam'iyah. Dah ya. Jadi sekali lagi beliau itu tadi ulama besar. Beliau tadi pimpinan pesantren, beliau juga pemimpin organisasi, ia juga ketua umum. Maka beliau itu orang yang paling ideal. Yah ulama keilmuan, yah dia leadership manajerial. Selain ulama dia itu leader. Itu kehebatan Ustaz Abu Rahman. Itu tidak mudah menyeimbangkan 2 sisi amanah ini. Oke. Nya cegah di Cimahi bendahara komo di jam'iyah anggar batur menyebutkan kayak ustad atuh. Abdi mah cenah mung bendahara da di jam'iyah Persis mah anggar ustad. Marbot wae ustad atuh. Cek Abah Usman teh mah cek ake di Persis mah supir wae bisa ngadalil gitu. Teu tiasa da abdi mah punter hanya sekedar SDMO teu bisa batur mah husnudon ka urang. So kabayangkan kedah ngurus pasantren, kedah ngurus kitab, encan ngurus santri nu teu balener. Darieut atuh Ustaz, encan kudu ngurus jam'iyah, encan kudu ngaji unggal peuting tabligh, tapi teu jadi alasan. Nu paling lucu kan kana sampai ke dalam kajian Ustaz Abdullah. Masuk pajagalan jam 7, jam genep tos aya. Padahal wong teh sanes pengangguran tos ngaos di luar kota. Teu pernah aya caritana pedahku sibuk, tugas nu ieu ditinggalkeun gara-gara nu ieu, itu tidak mudah. Urang pan loba alasan. Gitu. Nah sanes ban bocor gitu. Nu lucu mah alasanna kasasab aduh eta. Untung di dunia kene nyasar, coba di akhirat nyasarna tempat balik gitu. Sudah ya. Jadi faktor itu sekali lagi perlu saya kembali direview. Hasil dari tadi nyorog ke para sesepuh, faktor itulah dalam tanda petik sehingga secara organisasi Dewan Hizbah tidak berfungsi karena di handle langsung. Maka dalam kerangka inilah setelah Ustadz Abdurrahman wafat, pada masa kepemimpinan Ustadz Abdul Latif Muhtar, Dewan Hizbah di bawah asuhan Ustadz Abdullah hingga wafat di tanggal 11 Desember 94. Maka Dewan Hizbah difungsikan kembali, taskilnya dibagi menjadi 3 periode. Para tokoh awal sudah kita bahas, Ustadz Abdullah sebagai gurunya. Oke. Anggota Dewan Hizbahnya Ustadz Latif Muhtar, Ustadz Syarif Sukandi, Mbah Ustadz Ahyar Syuhada, Ustadz Eman Sar'an, sampai generasi Ustadz Ali, Ustadz Abah Usman, Ustadz Sodikin, Ustadz Aceng, Ustadz Sidik. Akeh belum masuk. Begitu.
3 periode Ustadz Latif. Dewan Hizbah dibagi 3 periode 83 sampai 90, 90 sampai 95, 95 sampai 2000, maka 83 sampai 90 Akeh belum masuk. Maka Akeh mendapatkan amanah masuk untuk 93 ini 83 sampai 90. Dewan Hizbah itu seperti ini, Pak. Bu, ketuanya tadi Ustadz Abdullah, wakil ketuanya Ustadz Eman Sar'an, sekretarisnya Ustadz Andi, Ustadz Muhammad Syarif Sukandi, wakil sekretaris 1 Ustadz Uro, ma arapaleun Bu, Ustadz Uro. Budak ayeuna geus teu arapaleun. Oke. Itu tahu sekretaris Dewan Hisab Ruqyat. Tahu Ustadz Hasan? Tata teh putrana. Pada larang. Ya. Kemudian wakil sekretaris Ustadz Sodikin. Nah, anggotanya Ajengan Hasan, Cisomang, Mbah Ahyar, Ustadz Ali, Ismail Fikri, geus lebeng pokona. Orang Jakarta, orang Jakarta we teh arapaleun. Abah Usman, Ustadz Aceng, Ustadz Sidik, Ustadz Surayadi, Ciawi. Ini periode kepemimpinannya Ustadz Latif. Nah, baru periode kedua Ustadz Latif begitu. Disinilah Akeh masuk. Begitu. Oke. Yang saya kasih warna merah berarti sudah jadi anggota sebelumnya. Nah, dalam ilmu Tobaqoh, ilmu lapisan generasi, stratifikasi generasi, dihitung dari Ahasan. Begitu. Maka Akeh itu termasuk Tobaqoh keempat. Ustadz Aceng ketiga, Abah Usman ketiga, Mbah Suhada, Ustadz Sodikin itu ketiga. Yaitu masuk di periode Dewan Hizbah 90-95. Oke. Jadi setelah Ustadz Ali yang tadi generasi itu. Di kepemimpinan Ustadz Latif Muhtar untuk kepemimpinan Jam'iyah. Ketuanya Ustadz Eman Sar'an karena Ustadz Abdullah mulai udur. Dengan wakil ketua Ustadz Suhada, sekretaris Ustadz Sidik Amin. Nanti sudah saya sampaikan dalam kajian sebelumnya, banyak ilmu tentang administrasi dari Ustadz Sidik Amin. Dan saya hari ini izin ke Ustadz Jai, masih banyak dokumen yang belum saya serahkan ke Jam'iyah karena tegaduh tempat. Contoh Pak, yaitu pita kaset. Kaset masih kena nganggo pita. Sidang tahun 90 masih aya. Handycam, zaman handycam Mbak. Nu masih kena nganggo pita aya kene. Simkuring bingung kudu di mana nyimpenna. Itu dokumen mahal. Dilelang moal payu. Ustadz Sidik Amin tuh jasanya. Karena ketika beliau jadi ketua umum, maka beliau melepas simkuring si tim sekretariat zaman harita masih keneh wamilda wajimilu dahar bu gitu. Nampi soalnya itu beratnya kabayang pemirsa Sidik Amin tidak apik di administrasi nggak akan ada dokumen. Saya banyak belajar dari beliau tentang masalah SK, tentang dokumentasi itu sudah saya sampaikan dalam kajian Ustaz Sidik Amin. Ilmu banyak, luar biasa. Setiap periode dan setiap orang punya sedekah jariyahnya. Dah ya. Nah, dalam kerangka inilah periode kedua nih. 90-95 populer di kalangan orang tua zaman itu ungkapan The Etim. Jadi kapungkur di TPRI aya film. Generasi eta mah arapal pasti The Etim teh gitu kan. Nah, populer Ustadz Suhada, Abah Usman, Ustadz Ali Ghazali, Ustadz Ikin akeh. The Etim teh gitu. Terkenal itu si BA Berdok gitu kan. Nah, lihat Bapak Ibu. Saya sampaikan ke Ustaz Rahmat. Ini Ustaz, ini tafsiran murid ketika Ustaz Rahmat. Tinggal ini contoh. Ini contoh. Ini Ustaz Sodikin. Ini Akeh. Ini Abah Usman. Ini Mbah Suhada. Ini Ustaz Ali Ghazali. Ali Isa. Saya sampaikan Ustaz, ya saha.
Ustaz Rahmat Maji. Itu Ustaz Rahmat Maji. Jadi saya tafsirkan begini kalau Ustaz, jika bakal sekretariat ilmu sebagai Ustaz. Tinggal Ibu. Itu Ustaz Rahmat. Makanya urusan tadi sejarah Dewan Hizbah, TMD, beliau itu, saya itu banyak nyorot ke beliau. Tulisan saya harus diedit dulu oleh beliau. Coba tinggal itu. Saya tanya, saya mau tahu ilmu apa? Inilah ilmu pentil. Halo, ibu meser BMW disebut-sebut pentilnya. Tapi orang mengakui ada pentil. Dalam harita teh aya nu rajin moto cadang tuh aya dokumen. Tapi tukang fotona pernah disebut-sebut. Halo. Ya pas tukang coba Bu. Ini punten Bu. Allah gaduh skenario gitu. Ini namanya di etim. Ya, sekali lagi yang saya tahu dalam periode kepemimpinan Ustadz Latif ada tim khusus. Mun bahasa Ustadz Haridin teh manaon Bu? Tim bobolokot boborot. Karena sangat diandalkan oleh para senior dan ketua umum lamun aya masalah beula. Minimal bahasa ayeuna mah teu mungkin disidangkeun heula gitu lengkap. Sementara keputusan harus cepat. Itulah kenapa disebut the etim. Tak kenal waktu, tak kenal situasi. Ia diputuskan kudu beres tim ini. Bu ya. Nah maka dalam periode inilah Akeh mendapat amanah tugas. Oke, menjadi anggota Komisi Ibadah Mahdoh. Salah satu kontribusi ilmu dan sodakoh jariah beliau diantaranya dalam buku Risalah Sholat. Oke, Risalah Sholat bu siga ayeuna we bab buku munakahat itu kan ditugaskan oleh tim. Nah saya masih ingat satu di antara amanah Akeh di buku Risalah Sholat itu ada bab sholat bid'ah. Sanes bid'ah deh bid'ah. Tapi itu tugas Akeh. Karena saya ikut ngariungna di Gumuruh. Selain di Logam, di Gumuruh itu sering. Nah, itulah salah satu contoh. Bu, tahun 2000 pertama kali diterbitkan buku Risalah Sholat. Ayeuna tos 2005, sabaraha tahun? 25 tahun. Itu kontribusi Akeh contohnya. Sebagai anggota dari Komisi Ibadah Mahdoh, tugas utama teh ngadamel Risalah Sholat. Di antaranya bab sholat bid'ah. Bab nate dina risalah itu Akeh. Itu karena saya sudah mulai ikut naon ngariung tukang naon Bu, tukang nyodorkeun kopi. Lain maca kitab. Mewah keneh kitab zaman harita mah mahal. Lain mahal mah ieu hese macana gitu. Nah eta mah ti Ustaz Aceng ilmu nabu mal beja-beja bisa harayang. Pemuda Cimahi juga yang anggota Dewan Hizbah teh mari bere tips and trikna moal gitu kan. Ya orang udah nyorok gitu Pak tuh kenaon begitu nuju ngariung nyorokeun kopi gitu kan aya alasan. Teu bubar milu kan ngabandungan. Heula mun teu nyorokeun kopi naon alasan coba milu? Gitu kan. Tah enggeus sakitu bisa diteplak oke gitu eta mah aya tip lain gitu. Nah ya, itu diantara kontribusi Akeh di periode ini. Kemudian di periode berikutnya 92.000 maka Akeh mendapat tugas lain yaitu dalam komisi muamalah gitu. Jadi menjadi anggota komisi muamalah. Itu di tanggal 8 Juni tahun 96 direstrukturisasi oleh pimpinan Dewan Hizbah. Maka Akeh yang asalnya Komisi Ibadah Mahdoh digeser dengan Ustadz Sodikin, dengan Ustadz Gozi, dengan Ustadz Maksum Nawawi Majalengka, ayahnya Ustadz Kang Asep Ridwan. Kemudian Ustadz Dayalami dan Ustadz Ahmad Bubin jadi Komisi Muamalah gitu. Itu di
Nah akhirnya Bapak Ibu, dalam panjang kiprah beliau di Jamiah, maka di periode kepemimpinan Ustadz Aceng tahun 2015 sampai 2020, Akeh mendapat amanah jadi ketua Dewan Hizbah. Dengan wakil ketua periode awal itu Ustadz Wawan, sekretaris apa jae, wakil sekretaris Ustadz Wawa. Dengan anggota menambah anggota-anggota baru secara formal, Ibu, nah gitu. Ternyata di kepemimpinan Akeh inilah Dewan Hizbah relatif produktif dengan menghasilkan keputusan 35 keputusan hukum. Di bidang akidah 3, di bidang ibadah 23 masalah, di bidang muamalah 8. Sementara produk fatwa melalui majalah Risalah sampai 2018 saja itu sebanyak 404 masalah. Itu dalam kepemimpinan Akeh sebagai ketua Dewan Hizbah. Dah, begitu juga buku. Di kepemimpinan Akeh pula produktif buku untuk terus ditebar pencerahan umat gitu. Contoh ruso-ruso haji umroh, turukul istinbat, ikhtisar 10 masalah tentang sholat dan isbal, ikhtisar 10 masalah tentang sholat dan cadar volume 2, masalah seputar Idul Adha dan kurban, panduan akidah ibadah akhlak selama haji umroh, studi kritis seputar haji umroh, masalah seputar Ramadan dan Idul Fitri itu sudah diterbitkan. Yang tertunda risalah wakaf, masalah seputar pernikahan yang akan sekarang disidangkan, juga tafsir ahkam. Nah di sini ada Saham Ustadz Tito senior saya gitu, karena beliau termasuk tim Dewan Hizbah sekretariat waktu itu untuk menunaikan tugas tafsir ahkam. Qadarullah gitu. Ternyata Allah lebih dulu memanggil beliau termasuk tim membantu saya untuk mengisi materi tafsir ahkam Dewan Hizbah. Tertunda itu Pak, si produk itu. Sudah ya. Nah singkatnya maka di periode kepemimpinan Ustadz Aceng Zakaria baru selesai muktamar. Ya, kita kehilangan sosok guru besar, yaitu Akeh tersisa seorang setelah Ustadz Aceng Zakaria wafat duluan. Di tahun tanggal 21 bulan November tahun 2022, kemudian Akeh menyusul di tanggal 19 bulan Desember tahun 2023. Oke. Nanti ada cerita khusus, nanti saya terangkan detik-detik sebelum Akeh wafat. Karena saya menemui beliau, saya harus berangkat ke Semarang, tapi saya sempat bertemu dulu gitu. Nanti saya serangkan di akhir ya, mun kawaktuan. Nah, itu sisi pertama tuh, kiprah dan fikroh secara jamiah melalui Dewan Hizbah. Nah, kita lanjut sesi kedua, yaitu fikroh dan kiprah Akeh secara personal. Sejauh pengetahuan Amin Muhtar, maka dalam kerangka ini melacak fikroh dan kiprah Akeh secara personal. Lamun tadi mah nganggo struktural Dewan Hizbah, yang ini genealogi keilmuan. Karena ilmu itu aya gen. Barudak legeg aya nama aya isnadul ilmi. Aya sanadna. Sorry bro, Persis teh bukan ormas sembarangan. Di Persis itu ilmu itu ada isnad. Ngantara di bangga-bangga. Nama kan keur populer isnad teh gitu. Bu, sim kuring mah boga sanad nepi ka Nabi diajar usul fikih ti guru Persis. Ngan moal dibikeun bisi harayang nyambung ti Amin Muhtar engkeuna gitu. Nah, da teu butuh baheula mah sebab sikoh percaya.
Tapi sakapeung lantaran dunia klaim ayeuna loba klaim, sakapeung sok perlu ditonjolkeun deui sana teh kitu bisi ngaku murid ahasan cek ahasan teuing gitu. Mana harus ka bapak ka ibu, Bu, halo ibu araya. Kurang tarik kah ibu araya? Dupi ibu, cucu Adam, cucu Nabi Adam, lamun cek Adam teu ngaku kumaha gitu. Halo, karunya tuh sadadirin. Dupi ibu umat Muhammad muhun begitu penak teh nah cenah kieu gitu. Sarua Pak, jadi ngaku sebagai murid mah boleh ngan cantang tuh guruna ngaku. Halo. Nah, sorry Bu, di Persis tuh jelas keilmuan. Makanya bagaimanapun kelebihan YouTube itu banyak kekurangan, malah bisa nyambung sanad. Mun koti put pegat. Bapak tos kaos bohori atos di mana? Di YouTube. Tadi aku ngaji di darat mah sanajan tiluan sah. Boga sanad. Tak itu teh punten. Jadi ilmu di Persis itu bukan ilmu saliwat. Jelas itu yang disebut dengan genealogi. Maka ngobrolkeun akeh secara personal. Gen ini yang harus menjadi ukuran. Apa? Tidak bisa lepas dari gen ahasan secara keilmuan. Begitu. Kenapa saya penting kembali dari sisi ini? Bapak Ibu, seorang ulama besar, nggak ada yang lahir dari ruang kosong. Nggak ada tokoh hebat lahir ujug-ujug. Bahkan bahasa legegna Budak Cimahi, tidak ada seorang yang sukses karena sepoi-sepoi angin di pantai. Orang sukses itu lahir karena hantaman badai besar di lautan. Ya mah yang panen melaktara gitu, halo gitu kan. Dan nggak ada apa yang namanya orang sukses ditempa oleh angin sepoi-sepoi pantai. Orang sukses itu dihantam badai di samudra. Maka peran guru itu penting. Sebab kita maklum Bapak Ibu, peran guru itu dalam melahirkan sosok ahlul ilmi. Peran guru dalam melahirkan seorang ulama besar itu sangat penting, bahkan boleh jadi tidak tergantikan oleh siapapun. Sekali lagi, saya ingatkan kembali, tidak boleh mengatakan ada mantan guru siga guru SD, tidak boleh. Mantan istri ayah, mantan guru mah tidak boleh. Begitu pendak bu jeung guru SDI mantan guru abi tidak boleh. Halo, emang ayah mantan ilmu gitu? Dan biasanya pasti dilupakan. Oke, ima flashback, refleksi, berpikir Amin Muhtar saat nganter Ustadz Abdullah, saya imutkan kembali. Ini contoh. Berpikir anak muda, ulang ini, berpikir anak muda. Ustadz Abdullah, Grand Sheikh, Grand Master, masih keneh ngajar tajijiyah di Pajagalan. Cek urang budak ngora teu pantes, sorry bro, ga level. Sim kuring RG OSIS mun ayeuna mah di Pajagalan, terutama tiap hitobah Kemis tuh Bu. Pasti pancen tugas jeung hayang we naon ngajajab Ustadz Abdullah satu ngontrol kelas. Itu yang saya belajar terkadang punten. Masuk kelasnya jam 7 padahal sudah udur. Udur teh kumaha? Punten. Upami ngecelak ludahna tos teu karaoseun ku anjeunna bakat ku udur. Masuk jam 7, sepuh jam 6 tos hadir. Beres hitobah teh naon? Hayang ngontrol kelas. Ku urang dianteur. Jadi kieu kelas taroskeun pelajaran sanu ngajar. Begitu apa cenah ustadna, kan RG aya kesepakatan jadi musaid tim asisten ngajar sa. Panggil sanu kudu ngeusi atawa anjeunna lebet. Tah saya berpikir waktu itu, imah sampai akhir hayat,
Siga di Cimahi aya direktur diniah gitu sa. Halo. Diniah ula, diniah uso gitu. Ternyata salah satu amanah Ustaz Abu Rahman. Ieu katanggap ku simkuring ti muridna. Abdullah, anta mah kudu anger ngabina diniyah, ngabina ibtidaiyah lantaran bisa jeung teu anak ngajar muallimin gumantung dasarna. Halo. Sakola lanjutan merek di mana we pek bae tapi kuda-kudana kudu seseg. Di urang tibalik. Merasa jadi naik level lamun ngajar di luhur. Catat sabaraha doktor anggota pemuda Persis di Cimahi daekeun teu ngajar tadi dinia. Sorry gitu, kan teu level atuh. Tibalik kolot urang mah justru dasar nu kudu kuat mah ku ahli kudu diajarna. Lantaran membentuk. Kadituna mah ditakdirkeun rek kuliah ka mana we oge. Teu hariwang da atau seseg. Di urang tibalik guru SD teh sok tara diapilainkeun. Mun universitas gitu, wah ini guru saya gitu. Tapi udah SD, hargaan padahal mal bisa naik tanpa SD. Itu nincak hambalan disebutnya gitu. Nah ini pentingnya genealogi. Seorang guru itu penting. Makanya Bu, ya siga ayeuna we Amin Muhtar sabulan sakali mah minimal kudu diajar terus keciga nitri ka Ustad Uus, ka Ustad Wawan kitu atuh. Nah, bisa jadi membalik teko. You know membalik teko. Terus tadi nyician batur ari diri tadi eusian. Kieu imah contoh, nembe kaina terngiang patuan. Seorang ustad, seorang guru haram ilmuna sama dengan murid, apalagi terlampaui. Guru itu harus selalu terdepan dibanding murid. Supaya naon? Engke aya alaeun. Lamun guru geus sarua jeung murid komo kaelehkeun eueuh pulungeun bubar sebab sudah tidak ada lagi upgradean. Matak amanah kasim kuring termasuk akeh punten Bu. Sasibuk-sibukna kudu aya waktu maca. Jadi lamun mustami mengurang-kurang, tong selalu menyalahkan mustami. Boleh jadi ustad sudah mulai bosan upgrading diri. Beka kitu ta amanah kasim kuring. Bade Abah Usman, matakna akeh mah Bu. Ka Ustad Jae, ka Ustad Uus. Kade cenah amin tong sana sibuk teuing di jamiah. Sana sartina ngan lebar hese gitu. Hayang kieu teh hese kan Bu teh kitu. Nah, bisi kasibukeun kurang istirahat gering. Sebab tidak mudah. Nah, Bu, urang teh kudu terus. Jadi we aya pulungeun, punten Bu ya mumpung live streaming. Tapi bukan pesan-pesan terakhir kade ya. Lamun Amin Muhtar di ulem ngaos di mana wae khususnya Cimahi, tos teu aya pulungeun ingmutan. Berarti Amin Muhtar geus mulai tara maca. Kitu Bu eta teh Bu. Ieu mengaji jeung Amin Muhtar di mana eta deui kitu. Matak sok riweuh ustad dari mawa asisten teh. Landa asisten mah apal, si ustad rek ngenerangeun eta. Karek tahmid rekamannya gitu ngahalangan teu mawa asisten Bu gitu. Karena gitu masa tahun sekali khutbah idnya wajar geus parahoeun eta mah Bu gitu. Sekali aja tolong diemot itu dari akeh teh kuat kasimkuring khususna jeung Abah Usman mengingetan. Sasibuk-sibukna kudu aya waktu keur maca. Engke naon ditinggalkeun murid eueuh pulungeun. Murid terus pinter, guru teu namaha. Dilampaui mung guru teh kitu. Nah, udah apa tuh para lehona, nah saya tambah gitu, udah kamari sore gitu, ya. Jadi sekali deh, ya mumpung live streaming ya, badai ngawas di mana wae khususnya di Cimahi, lamun geus eueuh pulungeun ti Amin Muhtar buru-buru emutan, berarti Amin Muhtar sudah tidak upgrading diri. Pokoknya ngaji jeung Amin Muhtar mah kudu aya, berarti simkuring aktif masih keneh tadi rajin maca gitu. Halo. Sekali deh ya.
Kayak kata menerangkan cik ari ukuran kesuksesan dakwah naon. Seorang dai itu sukses gitu. Bukan oleh jumlah mustami, Pak. Tapi keikhlasan yang mendengar. Ya kira Bu, aya mustami, oke. Ngadangukeun urang ikhlas ngadangukeun. Eta teh kesuksesan dakwah. Nah, hese atuh Bu ngukur keikhlasan hate. Halo. Matak Bu tinggal ibu ieu tantangan dai ya. Ngaji mustamina 1000 jeung 2 beda keikhlasan ustad eta. Aslina Bu kaganggu. Da apal mustamina loba, push up na ge 1000 di imah tuh gitu. Da apal Cimahi Selatan palingan 2an. Ditambole bari peureum kaganggu keikhlasan. Matak pun guru mah pasti termasuk akeh naon ngajarkeunana Bu. Jumlah rek sabaraha we mustami persiapan mah kudu sarua. Ngaji 500 orang Bu, jeung ngaji hiji sarua persiapan. Nah, lantaran kesuksesan itu bukan oleh jumlahnya tapi ikhlas mendengar ceramah kita. Bu, urusan hati pan hese. Halo. Tungtungna nu teu ikhlasna ustad. Nya cek orang Bandung ajig gitu kan, lain ngasaeutik euy. Urang mahanas jauh-jauh gitu Bu. Kan gitu coba. Anak ya Bu kabayang Bu Amin Muhtar sabulan 50 titik ngaos. Matak Amin Muhtar mah kolot di jalan kan. Ti imah umur 17 balik 70 tahun. Coba enak jauh-jauh ke Banten terus ngan duaan. Aing ngaji kieu mah pasti gitu kan. Atuh. Tah mereka lah inspirasi. Mereka itu lebih dari kita. Mengalaminya itu lebih dulu dan lebih parah. Minimal aya gosen Gojek. Sorry bro, zaman harita ngalaman. Nah mereka inilah yang ternyata bagi saya yang namanya tadi kenapa genealogi itu bukan sekedar transfer akademik, tapi sampai mensibgoh yang kita sebut suluk. Bukan sekedar teori ilmu kaidah, tapi apa? Transfer sulu, yaitu khidmat. Sorry bro, khidmat terkadang tidak bisa hanya di kelas. Maka dibuatlah metode pendidikan di Persis di luar kelas. Naon senah nutur-nutur guru. Teu ngarti Bu baheula mah. Contoh saat punten. Salah satu cita-cita Ustaz Abdul Latif Muhtar kapungkur ngadamel PPT Pondok Pesantren Tinggi disebutna Sesko Ulama sebelum jadi STAIPI. Kita nyebutna kelas karyawan ayeuna. Nu ngajarna saha Bu? Abah Usman, Ustaz Sodikin, mata kelas karyawan teh bisa pinuh daripada kelas reguler. Nu geus hiji S hiji G kuliah deui. Salah satu dosen teh akeh. Da Ustaz Jae direktur program nanti. Salah satu akad akeh naon. Sok ku ana ditarima ngadosenan di STAIPI syaratna naon ana mah cantang tuh bisa ka kelas diwakilan aku Amin. Kieu ge asdos. Asdos apa? Asisten dosen. Tinggal Ibu. Cek urang nitah ka urang lain karena urang bisa, titah bisa. Tadi sebut ngajar di luar kelas. Budak ayeuna mah tibalik dititah ku guru teh kasangana kapake. Halo padahal watireun guru teh kitu. Teh eta sadeureun. Jadi kulantaran kapake ku umat rarasaan teh asa bisa lain padahal karunyaeun. Jadi terkadang guru itu mengajarnya justru disiksa. Bahasa simkuring lamun guru loba nyiksa eta teh tandanya nu tara disiksa mah sebenarnya dibuang secara halus. Atau Bu coba 11 tahun kabayang asa capek baheula. Kadienakeun untung di kitu-kitu. Naon mental jadi kuat. Sorry atuh zaman harita mun pundungan masa dari. Cek simkuring oge. Baperan atos we. Mending ngaliang daripada jadi jelema baperan. Beak sa.
Nah itu salah satu contoh. Jadi kekuatan di Persis bagi saya, punten, kan diajar Ibnu Katsir mah tiasa kasaha wae saudara. Cok ayeuna ke mun bahasana jeung akeh, meser Ibnu Katsir penerbitna loba. Tapi kumaha ngaji Ibnu Katsir rasa Persis. Bulughul Maram bisa kusaha wae. Tapi ngaji Bulughul Maram rasa Persis moal tiasa. Tetap pentingna genealogi. Paham? Jadi Bulughul Maram bisa di mana wae belajar, tapi rasa Persis tak ieu mah tiasa. Kedah tadi puguh gena cek bahasa orang nyorog. Ibu mah Bu untungnya tidak ajar kausa sodikin kan langsung ke logam. Bu, lamun orang langsung kausa sodikin diajar dugi ka pupusna sim kuring tiba heula ti keur RG dugi ka pupusna polana angin. Bujeng-bujeng diterangkan, diterjemah gente. Almarhum jeung Satito wareg. Bu, diajar Fathul Bari sakebet ngaji teh Bu. Bujeng-bujeng tadi diterangkan, ieu mah diterjemah ge henteu. Mata pasti lebeng. Bu, asli Bu. Urang mikir pun dan ternyata di balik nu kieu teh ada didaktik metodik. Teknologi pendidikan yang saya sebut tadi pembentukan karakter. Jadi bukan sekedar transfer knowledge gitu. Lain terus eta mah atuh komo zaman Abah Google ayeuna mah gampil. Tapi bagaimana pembentukan karakternya itu mah tiasa diwakili cenah. Sahebat-hebatna kelas online tidak bisa mewakili kelas tatap muka. Aya leuwih we kelas tatap muka mah gitu. Naon kan online malah merewas ku guru lagi bisa nyumput. Padahal di harapan dia mata offline mah kan katingali jeung beungeut-beungeut gitu kan. Itu jika baca kitab zat punten zat. Kan eta teh biasa. Nah bet qiraatul kutub tara sukses. Pada kabeh ge sumanget nu paling rata-rata bung kita maca. Itu pas labah maca naon pasti pa undur-undur. Kabur we tungtungna teh kitu keluar batak pangheulanna yang cokot panto. Dari kabur eta teh. Padahal engko hayang barisa. Tah, guru urang ti balik. Justru kulaan biasa ngawanikeun titah maca sanajan teu mampu. Ini sekali lagi pentingnya saya obrolkan tadi salah satu uswah dari akeh ini itu genealogi. Sampai di aspek tertentu Bapak Ibu, saya pernah nanya langsung jeung akeh karena saya itu rutin sabulan 2 kali tiap Rebo. Oke. Genealogi apa? Sampai di zamannya akeh mah disebut nage Muqallid Abdurrahman. Sampai kayak gitu. Naon bakutku tadi numut, tumut, patuh ka guru. Padahal secara pribadi boga kailmuan. Lain teu wani ngadebat gitu. Mampu. Tapi lebih percaya ka guru bahwa guru ijtihadnya tepat. Disebut lagi Muqallid Abdurrahman. Ini mah langsung bahasa akeh, bukan konon, bukan katanya, tapi langsung. Dah, maka disinilah Bapak Ibu melalui Ustaz Abdurrahman ini genealogi keilmuan Ahasan sampai ke akeh tadi yang saya sebut di etim juga dalam Dewan Hisbah dalam 2 capture dan caption tadi. Dah, maka inilah catatan-catatan yang tak kalah penting perlu saya sampaikan berkenaan dengan peran persatuan Islam dalam mensibgoh akeh. Ya oke, saya berikan keterangan dulu tentang foto. Ini foto 2016 Bapak Ibu. Ketika akeh mendapatkan amanah jadi ketua Dewan Hisbah. Dilantik di Piade gitu. Jadi ini pelantikan taskil. Seluruh taskil PP dilantik tak terkecuali Dewan Hisbah. Ini 2016 foto ini Bapak Ibu. Oke ya, itu keterangan foto penting saya sampaikan. Nah, jadi ada kelebihan akeh. Oke, sebelum masuk ke Persis, beliau itu dibina oleh para kiai khususnya Syafi'iyah. Jadi ilmu alat Persis akeh masih di Persis. Nah Bu,
Jadi nahu, sorob, balago seperti jurumiyah, imriti, kailani, alfiyah teh tos apal di luar. Makanya si Muding rada kaget bu, akeh itu punya gen secara keilmuan keur mahwargi ka Ilyas Ruhyat Cipasung. Makanya salah satu ilmu alfiyahnya dihatamkeunna di Cipasung akeh. Gitu. Jadi sebelum ka Persis tos malotok. Oke. Dupi ibu, bapak gabung ka Persis bisa naon? Ya, mata pantas ngariweuhkeun ke Jamiah teh kitu ya. Jamiah teh kudu nama kabantuan nama anggota teh saprak urang asup kalah kariweuh gitu. Akeh mah tos malotok. Jadi ilmu alat teh katamul baheula mah disebutna 12 pan. Dah, kusimuri mah heure ya. Dalam beberapa kasus titah nadoman. Cik, cik tadi alfiyah. Jalan mun dicebogot teh gitu. Pi orang nadoman cik, nadoman tadi alfiyah. Itu teh asli akeh itu. Jadi bahasa Simkuring tradisi kitabna teh kuat di keluargana sebelum ka Jamiah. Tapi keur naon ka Persis gitu. Ta eta nu menarik. Urang mah teh balik sadadareun gitu. Menang ilmu tadi di luar asa kakarek menang jauh saya berada di jero gitu. Ya, akeh mati balik geus molotok di luar malah justru tertarik ke jero. Halo. Iya mati balik sakapeung membudak kamari sore macan ge can hatam bisa ngana kolot urang can bebeunangan. Coba beak atau Dewan Hisba dikritik gitu eta teh masyaallah. Dewan Hisba geus 100 tahun gitu. Can hatam padahal macana teh gitu. Akeh maju suges hatam maca malah asup ke Jamiah. Tak bu, sekali deui. Jadi maksud Simkuring rek kiprah di Jamiah lain modal akademik. Kada ieu sing bener ngiceupna bukan dikotomi masalah akademik dan tidak, tapi sanes ukuran. Sacenah ibu teh tacan gaduh es naon gelar isin cenah lebet ka Jamiah ku Simkuring dibere es opat bu gitu nyanda kapungkur mah sanawiyah opat sad gitu itu teh kan kapungkur mah opat sanawiyah 2 mualimin jadi es opat teh opat tingkat di sanawiyah gitu bu es teler kan loba jadi jangan begitu masuk ke Jamiah aduh cenah abdi mah isin naon sanes lulusan pesantren. Atuh naha teh pesantren kan gitu kan. Pan kitu. Tah bukan ukuran ternyata tibalik nutos nguasai kitab justru ketika di luar masuk ke Jamiah berarti tidak didapat di luar. Nah, salah satu rahasianya gini. Ini contoh. Ya. Beliau gen ideologi Jamiah Matlaul Anwar. Siga pun bapak pun biang bu SI da kieu ansor anak soreang ansor bu kieu anak soreang penyirapan jadi pun bapak pun biang mah SI ideologi Jamiah nate akeh mah Matlaul Anwar keluargana teh bu da ati anjeunna bahasana si Buya teh ayah beliau salah seorang ajengan ulama plus jawara kade. Jadi ideologi Jamiah itu Matlaul Anwar. Dah ya. Maka ayah beliau seorang ahli ilmu, hafid 30 juz Quran. Ayahnya juga hafal kitab dan kitab Arisalah, kitab usul fikihnya karya Imam Syafi'i. Makanya kata beliau, Pak, kalau ada orang yang berani-berani nyebutkan madhab Syafi'i, payunan anjeuna pasti ditegur. Montong ngomong-ngomong Syafi'i hareupeun dewe. Geus katalar sabaraha loba kitu. Tadi urang masuk seueur Syafi'i atanapi nu madhab abal-abal. Ta ieu mah asli. Punten, lamun cek guru urang mah andai kata muqallidna teh muqallid berkualitas. Naon kitab usul fikih Imam Syafi'i katalar
yang saya tidak mengerti, nambet bisa tunduk taslim ke Persis. Hebatna Ustaz Abu Rahman. Cok, cek simi sekali deui. Naon kabitana bet ka Persis. Urusan kitab justru geus dapet. Bu, Qur'anna 30 juz. Ibu makan 34 juz. Bakat ku tahfidz ibu memang eleh. Tapi naha punten sim kuring jeung akeh diskusi eta kumaha carana Ustaz Abdul Rahman tiasa nundukeun ramana anu Quran apal kitab apal. Mun rek debat bab istilahna mah madhab rek ti mana namurukeunana nengkasna bakatku serius di Syafi'ina. Jadi akeh itu sekali deui dari sisi keilmuan darah biru. Amin Muhtar mah darah merah, Pak. Akeh mah darah biru. Karena gennya kuat. Sebelum ke Persis sudah ada tradisi pesantren dan tradisi kita. Oke, komo Bu, nu serumah mah diputer ka mana aya. Komo ngobrol ke nasab. Akeh itu termasuk Raden. Terutama Banten kayak Tubagus dan sebagainya. Itu teh aya gen itu. Jadi secara keilmuan akeh mah ada genealogina jelas dari sisi apa? Kemampuan ilmu alat bahasa simkuring keluarga ajengan. Sami siga Ustaz Aceng kayak gitu. Dah ya. Karena tapi ini yang tidak bisa dimengerti lamun keukuran orang cara make mikir ayeuna kenapa bisa tunduk ke persatuan Islam. Salidai padahal betul-betul berilmu luar biasa. Sok Bu ieu mah punten mumpung live streaming. Saya berkali-kali mengatakan, Bapak Ibu, sekiranya Anda meninggalkan Jamiah Persatuan Islam karena salah ajaran, tunjukkan ke Amin Muhtar mana anu salah. Amin Muhtar pangheulana keluar. Nggak pernah ada orang gunung, orang apa di Jamiah, nggak pernah ada karena persoalan keilmuan. Kan terbayang Bu, mereka ngajak ulama asup ka Persis kira-kira naon alasan sendiri? Halo, jumlah anggota saeutik. Komo aset. Lamun rek ngabibita ieu mah cik. Keilmuan itu mah katambul kitabna tuh. Nya. Eta kesimkuri. Jadi nalika ikhlas mah kanggo Allah teu pameng. Nu diajakna teu pameng, nu ngajakna teu pameng karena boleh jadi salah jurus nambah. Sorry bro, kurang ngajak pemuda. Nu hiji pengangguran, nu hiji loba gawe, beda teh cara ngarekrutna. Halo. Kan nu ngangguran mun diajak teh, menang sabaraha itu sebenarnya kan sedikit atau macam. Sekarang jomblo Bu. Pan asup tadi ngilu ka pemuda si horeng mirit neangan. Sugan payu eta oge kitu. Begitu teu payu wae sok dagodaan atuh teh. Nah, kan itu Masya Allah. Jadi akeh ini bukan orang sembarangan. Secara keilmuan, secara nasab. Banten lah. Itu bagus. Gitu barukan kumaha. Makanya punten punya ada cerita Kasim Kuring, karena Kasim Kuring direkam. Setiap kali di pasihan jurus anyar ku Ustaz Marsedek diuji. Ujina teh tarung, turunggul. Gitu. Contoh. Jadi zaman harita perlu pembuktian bukan pengakuan. Gitu zamannya udah. Jadi ente butuh pengakuan, pembuktian, dites mun bahasa orang begitu. Mana ka Banten gitu. Temunya anu kaleuweung sancang, ngalama leuweung sancang jadi orai ke sagede ping-ping teh asli Bu lain bejatina YouTube. Akeh tuh ngalama nu siga karitu gitu. Jadi sim goreng mah punten beunnya tinggal wetan akeh jag-jag nih. Lamun ka Cibegol jam 8 jam 8 kakara eureun sampai jam 11 sungi. Kadienakeun we saatos akeh mulai repot, akeh banyak delay. Ke saya perlihatkan foto-fotonya. Jadi sekali lagi
saya menangkap posisi akeh dari sisi tadi genealog itu unik. Ada ya? Nah, jadi inilah kuncinya kenapa tertarik ke Persis. Maka akeh tidak menemukan ilmu di luar Persis. Namun cek bahasa orang Cimahi, ari talaran mah di luar cukup ngan apal cangkem. Apa apal cangkem? Sorry bang, itu bahasa Perancis. Saya nerjemahkan apal cangkem gitu. Jadi teori katalar tapi praktek teu bisa. Seumur hidup itulah akeh tertarik. Jadi di Persis mah praktis bukan sekedar teori tapi jeung praktekna. Contoh. Begitu tadi dina susunan kalimat ada yang namanya fa'il maf'ul. Apa yang disebut dengan fa'il? Kan katalar dan nadoman. Nadoman teh naon Pak? Eta teh metode ngapalkeun, ngarah gampil dilagamkeun. Terserah goreng sora mah da geus dituna memang. Ngan ngarah gampang. Begitu ditanya ke Ustaz Abdullah lamun telepat mah di Pajagalan. Ongkoh fa'il teh subjek teh apal, tapi begitu ditanya praktekna dina Quran teka tebak yen eta fa'il, dirinya malu beliau. Jadi salami ieu beliau tadi menguasai kitab, teh bisa dipakai. Cek orang Cimahi mah diajar jurus tapi teu bisa dipakai gelut. Naon? Kan diajar waktu gelut mah harus jengut gitu. Apa kenapa ya apa tadi Bu? Kali. Hush gitu kan. Unggal we kekituan. Waktu gelut mah harus jengut tasih gitu. Analogi gampil nama. Jadi kitabna ditamu kita praktek tadi harus jengut. Baru menemukannya di Persis. Itulah bahasa simkuring akeh tertarik di persatuan Islam bukan ilmu teoritis da eta mah geus. Tapi kumaha praktis, kumaha praktekna, kumaha derna. Beliau tidak menemukan di lain. Maka disitulah akeh semakin mendalam untuk terus dikenalkan dengan ilmu hadis. Bahasa Arab apa atos? Nahwu, sorof, balaghah sudah. Yang tidak pernah diajarkan di luar yaitu ilmu hadis, usul fikih. Maka guru di antara yang terkenal kakaknya Ustaz Dedi Rahman, Ustaz Yunus Anis. Karena beliau qadarullah wafat duluan itu kan cikal bakal ahli hadis Persis. Yang langsung dibinanya oleh Ustaz Abdurrahman. Oke. Ibunya suaminya Ibu Dedeh Saudah gitu. Yunus Anis itu perintis majalah Risalah. Selain juga oleh Ustadz Abdurrahman. Selain itu di pesantren Persis lah beliau jadi kenal nama-nama bulan Hijriah yang sebelumnya tidak diketahui. Karena saat itu seluruh pesantren Persis pakai Sa'ban, Syawal, Sa'ban. Tongki punten bae contoh. Ibu sok nguludan Tara. Tapi begitu ibu ditauras Bu, ari Nabi lahir tanggal sabaraha? Entong karena alasan Tara muludan, Nabi kata apal kelahiran Nabi. Ustaz cenah ibu mah tara hubungan gitu maksudnya. Tanpa disadari urang teh tara ngapalkeun tapi ku kalender pendidikan Hijriah jadi arapal. Sok ayeuna balikeun deui kana JJ. Kapan bahasa teh hese ngapalkeun teh. Komo ayeuna diganti kan leuwih gampil we hese deui ngapalkeun. Dupiana bulan naon? Syawal lantaran geus Ramadan gampil. Halo deket keneh. Cek orang Cimahi mah haneut keneh. Geus jauh sok ka ditu. Mulai ngitung deui. Poe kitu. Tah dikondisikeun di pesantren teh nu akeh teh teu hafal asal nami bulan-bulan Hijriah. Cek bahasa orang mah segitunya akeh padahal di pesantren lantaran tara dikenalkeun. Masuk ke Persis tanpa disadari kalender pendidikan Hijriah jadi ngapalkeun. Ibu siga pegawai negeri naon ngabedakeun tanggal hiji jeung tanggal 30 gitu kan. Tah kitu atuh Bu. Pan jadi katungtut.
Matak ibu nu carogena tegajihan dagingan gara sakit. Ngaraya udageun. Itu mah tanggal gajian, ini mah tanggal dagingan. Itu bukan gajian. Gitu. Sudah Bu ya. Jadi itu salah satu hebatna kolot teu pira praktis ngabentuk. Peduli terhadap apa? Kalender Hijriah. Padahal seumur-umur teh apal. Itu yang dirasakan oleh Akeh, kehebatan Persis. Dah ya. Kemudian ibu nah ini. Inilah sepanjang hidup saya pengalaman yang paling berharga, nu paling wareg khidmat ke guru. Ketika Akeh sakit, Akeh dirawat. Ibu, ini tanggal 14 saya ambil foto sehari ketika mulai masuk di Rumah Sakit Muhammadiyah 2019. Bu, tah hebatna guru keur teu damang wae ngajar. Jadi sekali Bu, Ustaz di Persis, Bu, teu damang wae ngajar. Sok, Bu. Urang hendak contoh, ieu bari seserian jeung anjeunna ye. Jadi punten Bu, sakapeung nu ngalongok nu watir. Kalakah di papagahan kudu geuring gitu kan teh Bu. Aduh Masya Allah, nikmatna di Persis gitu Pak. Nu geuring mah pagahan. Sebab kalakah nu ngalongok nu hariwan. Contoh Bu. Lamun ibu aya ngalongok nu teu damang. Kan orang pasti naros. Hoyong naon gitu kan gitu. Cek nu teu damang teh hoyong cager. Kira-kira ngajawab naon deui? Sakit deui geura Bu tinggal. Urang ngalongok. Kan sok kitu urang teh hoyong naon useuh gitu kan. Kan kasar mah jeruk kan gitu. Bahasana hoyong cager. Kira-kira orang ngejawab naon deui? Kan jadi bingung rek mere kan? Bu, kan bingung rek mere jeruk hoyong cager. Rek mere apel hoyong cager. Tah contoh keur teu damang wae ngajar. Urang tibalik Bu. Lamun keur gering nu keur jag-jago jadi ripuh lantaran aduh cenah atos-atos ge maot kan galak kitu urang mah tuh Bu. Wah cenah teu damang kieu mah nu atos-atos ge maot kan gitu Bu. Jadi nu gering kalau kamera semangat. Kanu teu damang, kanu sehat. Jadi nu sehatna era. Tah Bu, khususna Akeh ini sampai punten karena kami setelah tadi pulang saja itu membuat tim ngemit rutin di Cibegol. Apa saya katakan? Belajar kamu kesempatan dengan Akeh. Lain karena urang dibutuhkan ku Akeh. Justru orang butuh ke Akeh. Mumpung orang keur ngemit dibuat tim rutin. Itu yang saya katakan puncak khidmat saya paling sugema. Dengan kejadian Akeh seperti ini. Walaupun secara medis sulit dimengerti. Kenapa sakit Akeh ini sampai seperti mengelupas kulitnya. Puntennya keluarga Akeh terutama bisi anak lepat. Anak sampai hari kieu. Ieu hari. Akeh mendapat sedekah jariah dari Ustaz Marsedek. Ieu teh ngejendol Bu. Oke. Cek budak ayeuna disimpan dah. Jadi Ustaz Marsedek teh nyimpen di dieu tenaga. Matak ngabadagan. Ieu bahasa Akeh pun. Dicabut bisina naon? Teu dicabut bisina naon? Urang bari heureuy lantaran tilu dokter tidak bisa menyimpulkan penyakitna teh naon. Urang teh bari heureuy moal kitu bilih tinu ieu pengaruh kitu. Nya cenah ge sempat kapikir oge, jangan tadi teh ya cenah kitu. Lamun nya tinu ieu terus dicabut atuh cager teh ya eueuh anana kitu maksud maot gitu. Sempet ya anak coba. Karena 3 dokter tuh nggak ada keputusan. Sebetulnya apa penyakitnya? Nah itu lagi Pak. Jadi keur teu damang wae. Tapi ilmuana luar biasa. Oke, ada aspek tertentu yang tidak akan saya tadi sampaikan bisa karena ujub, tapi di situ penting pelajarannya Pak. Oke ya. Nah sampai gini Pak. Nanti ada videonya gitu. Kayak izinnya di video gitu. Ini sedang puncak-puncaknya sakit. Jadi sedang masuk observasi diagnosa.
kenapa sebetulnya beliau itu begini gitu. Ya. Di situ nanti videonya tidak akan saya putar di sini, saya sengaja akeh cerita saya rekam dan saya izin gitu. Karena sekali lagi Kang Onaon nyorog ilmu. Cik ari akeh mayunan penyakit siga kieu anggaplah secara ilmu can ketebak gitu. Kudu kumaha sikapna itu ilmu yang saya ambil coba teh yang nyorog nanti didinya gitu. Oke. Maka catatan yang perlu saya sampaikan tadi menyambung itu gambaran rekaman foto. Maka beliau pernah pulang ke rumahnya dari pesantren Pajagalan. Ingin segera menemui ibu bapaknya karena amaliyah sholat. Yang secara rutin dikerjakan oleh orang tua beliau. Menurut ilmu yang beliau terima dari guru beliau tadi di Persis. Ternyata hadisnya dhaif. Ya sholat. Oke. Ilmu baheula kieu saprak diajar ka Persis dara dhaif. Maka beliau pulang dari Pajagalan ke waktu itu bukan Cibegol kan belum di Cibegol tempatnya itu ngadu maksudnya mah gitu. Ternyata tak bisa dipakai padahal orang make eta tiba heula. Nah pada akhirnya dengan wasilah belajar beliau di pesantren Persis Pajagalan yaitu kakak tertuanya juga adik bungsunya beserta keluarga besar Buya yaitu M. Thoyib itu masuk persatuan Islam. Sekali lagi ini tidak mudah. Seperti kayak ngobrolkan keluarga besar Manbaul Huda. Itu nggak mudah. Manbaul Huda sorry mi kusimurin disabit pembahasan ini. Nah karena penting urusan apa genealogi. Itu ajengan. Ajengan itoh. Bojong rangkong. Jadi pun dan Pak nya ajengan, nya tuan tanah, nya tadi gaduh luar biasa aset. Itu hampir pun dan Pak Ciganitri balong nu aranjeuna. Terus diajak ke Persis rek make naon ngajakna. So, ilmu boga, harta boga. Kira-kira Bu ngajak ke Persis kanu kitu itu lagi-lagi hebatna sadawur. Tangke gena teh kitu kasasodikin mata ngabinana teh kapun bapak kitu ibu sampai jeung Ki Adi Rosian pami nepi ka ayeuna panjang lalakon karena tidak bisa sembarang orang masuk. Jadi kita ya peta dakwah Persis punten nu memang tidak bisa di daerah eta mah ku sembarang orang. Bahasa kasarna mencek orang Cimahi beda level. Nu datang kadinya ololeho. Samin Muhtar halo gitu. Tata penting bidagar dakwah itu ngatur eta teh. Jadi bukan sekedar diputer tapi strategi. Jadi aya wilayah nu teh tiasa ku sasaha ku Abah Usman tundukna kitu. Sami kita anu tundukna teh ku Sasuraedi, aya nu tundukna teh ku akeh. Ambil contoh Bu, ambil contoh. Sim kuring bari apal ka dieu kan sa. Nah, tingawitan tadi geus puguh soreang muara mah. Nu ayeuna tadi Soreang Kota, Pasir Jambu, Ciwidey, kaluhur eta teh garapan teh akeh sampai ke Pangalengan. Nu kawitna ku Ustaz Abu Rahman teh Ustaz Suraedi di dieu teh kitu. Ramana Ustaz Sabik Ciawi. Begitu ditugaskeun ku Ustaz Abu Rahman ka Ciawi, sadayana teh diteraskeun ku akeh. Jadi ada wilayah tertentu nu dalilut eleh dalil gelut gitu. Halo. Tak eta teh pinterna guru. Nah bet dialungkeun punten Ustaz Suhada bet ka Cibeber. Pantos aya Ustaz Ali atuh di Cianjur. Nah ieu bet dialungkeun ka tah Pak punten. Guru teh duwe ka kitu. Jadi aya wilayah tertentu nu masyarakat di dinya mah moal tunduk. Lamun mutus si A kudu si B. Nah akeh ini sampai dalam tanda petik menikmati proses itu ti guru terlalu protes. Ibu sim kuring harita nyontokeun guruna karena kuat pengaruh Sasuraedi juga gitu. Dari sisi apa nah? Jawaran. Terutama sisi kemiliteran. Bu, dah terakhir ah. Ada ingetan. Sim ibu mah raos menikmati capek sim kuring ngomong gitu. Ya tuh tinggal. Ya. Itu akeh. Jadi terkadang banyak kisah guruna nu sim kuring teu ngalaman da keur leutik gitu.
akeh menceritakan sim kuring sadar ya keur ibroh gitu. Nambah diceritakan deka kuring gitu. Nah, di saat Bu kenging jadwal ngaos satu-satunya armada itu mentas pakai rakit. Ngalang Bu sebutkan sungainya Citarum. Nggih. Dina hiji saat mah banjir. Rakitna palid. Lamun harita urang nu kenging tugas rek kumaha sebagai mubalik. Sakali deui Bu. Ya kenging jadwal ya. Ngaos di seberang sungai. Jalan biasa teh nganggo rakit. Hiji saat rakitna teh palid lantaran banjir. Lamun urang harita sebagai mubalik nu katugasan bade kumaha? Pasti punten kabid gardakwah atau ka panitia gitu kan bejakeun teu tulus kan gitu kan. Tah usad suraya diicek akeh ya ngojay. Nah lantaran kabayang mustami ngantosan. Halo. Lantaran ngantosan mustami jamaah. Oke. Maka kan basih tuh jibruk tuh rek ngaos nambut acuk jamaah sampai dibingbingkeun supaya garing. Beres ngaos garing acuk dianggo deui uihna kumaha ngojay deui. Patarosan simkuri naon nu ngabedakeun jeung ayeuna lain masalah banjirna sat mental. Halo. Tak kitu. Simkuring kan teu ngarti anu turkeun we disiksa. Ngalaman Bang. Tah komo ke bab utek-utekan mah wah rame aja mah. Di tah turugul saat. Bari kieu puntennya ieu mah kieu bari. Keheulaan utek-utekan didoibkeun mah aing kajen turugul teh akeh teh. Kerame asim bin Kuleb kadi Zaidah bin akeh atuh. Nyorok abis sabulan harita terakhir sampai diskusi lagi nyorok heula. Asli bae kieu. Kehulaanan didoibkeun utek-utekan mah aing turugul teh akeh teh sakan kemasa. Jadi ada karakter, ada tipikal, ekspresinya memang tiap guru kan beda-beda tapi substansinya sama. Naon masalah hidmat. Hidmat terhadap ilmu, hidmat terhadap guru. Maka ini kuat mempengaruhi karena naon? Karena dedikasi, karena tugas. Nya kabayang teh ke urang. Lamun ayeuna urang eureun ngaji karena mikiranna urang mah teu mikiran umat. Kahartos Pak. Lamun urang eureun ngaji alasanna mikiran saha? Mikiran urang. Teu hadir teh gitu. Sanes kalau urang mah mikiranna umat kumaha ngantosan. Kan cantang tuh umat oge teh Bu. Punten ngalanggur ngabelaan cul itu cul. Iya dah hoyong ngaos kan gitu. Ya pengalaman tuh Pak Ustaz Aceng seserian bu 3 bulan sacan pupus diobrolkeun ieu Ustaz. Hadirin nu karieu teh. Nah cek akeh teh naon bisi pareumeun obor generasi ayeuna. Mun ke cinta abdi makan wareg jeung akeh 11 tahun ari budak ayeuna ka Ustaz Aceng kami. Peryogi nu karieu naon bab suluk peryogi deui dihudang deui. Makana punten mudah-mudahan cita-cita Ustaz Uus projek Ustaz hadirin jeung bantosan hoyong ngadamel si buku teh naon piku dakwah berbasis jamiah. Nu karya deui nu leungit gitu. Kan aya tamhid mah jalan, ngan moal dugi ka nu kieu pendidikan tamhid mah. Sebab nu kieu mah teu tiasa di kelas kedah teras. Nah, itu teh khususna simkuring beruntung dari para guru akeh pada khususna memang leubet nu karya ka urang gitu. Jadi era gitu deh gitu. Naon tepayaan teh era. Itu mengojay. Halo gitu mah. Cigana sadadirin gitu. Urang tita ojaykeun kabeh mubalik enak gitu. Yang ojayna mah kolam renang gitu. Itu teh sekali lagi bukan masalah banjir teu banjir walunganana, substansina persoalan mental. Udah ya? Nah. Udah? Sudah? Tah.
inilah catatan yang lain. Ya. Nah ini Bu. Ini mah buta paling. Jadi iya mah kejadian teh seatas kontrol, di atas rutin dikontrol Bu gitu. Maka itu kesempatan juga khidmat. Oke. Tadi mah dirawat dari rumah sakit Muhammadiyah, kontrol nama Immanuel margi paling caket dibanding sareng ka rumah sakit dari Muhammadiyah. Rutin tuh. Sampai ketos beres landong, kusim kuring ditawisan akeh bade tuang di mana? Wah, aya kesan nepi ka cecelebekan Bu. Itu mah tidak akan pernah dilupakan. Nikmatna akeh luar biasa tuang waktu saat itu. Margi kusim kuring ka para mantu terutama nu jajab, upami akeh hoyong non wae tong diwagel. Jadi kumaha akeh we tuang di mana, nu penting kaanggo gitu. Itu teh rutin bagi. Jadi rutin kontrol ke rumah sakit, ya teh sambil ngantosan obat gitu. Soal obat, tos kitu akeh bade tuang heula tanapi bade ka mana? Teu langkung akeh gitu. Ketos aman, sim kuring wangsul, terkadang bentrok jadwal. Nah, kenikmatan luar biasa rek iraha deui kajen jadwal di badal gitu. Nyungkeun ngartos khidmat ka guru gitu. Biasanya jam 9 pagi gitu. Itu rutin. Lami ya teh, Pak. Sampai tadi di rumah sakit sampai ngemitna di jadwal barudak gitu. Tak asup aski ke giliran, kesempatan lebih dekat dengan akeh teh tidinya gitu. Mata kusim kuring dievaluasi, oke, apa raket teh barudak bisi loba sare, kalau loba sare pindah sare itu. Nggak sare mah di imah tuh gitu. Jadi kalau di tengah mete ngarah loba nyorog kesempatan. Itu kan tidak mudah gitu. Ya. Nah maka sosok-sosok guru beliau seperti Ustaz Suredi, Ustaz Abdullah, apalagi Ustaz Abdurrahman banyak mempengaruhi beliau. Kegigihan dalam jihad jamiah pun sering diperlihatkan kepada beliau oleh Ustaz Suredi. Itu paling banyak yang beliau ceritakan kepada kami, baik ketika beliau menjadi santri, baik ketika Ustaz Suredi menjadi pembina jamaah di wilayah Muara. Soreang Muara, waktu saya nama Muara saat itu kehadiran Ustaz Suredi sering beliau manfaatkan untuk belajar. Jadi Ustaz Suredi nama orang Curug saat asli nanti gitu. Jadi asli orang Curug ngabina Muara tugaskeun ku Ustaz Abdurrahman saatos eta dialihkeun ka Ciawi. Sadaya garapan Ustaz Suredi ku akeh. Nu sim kuring teu sadar Pak, sadaya garapan akeh ku Amin Muhtar. Matak sim kuring ke Pasir Jambu soreang teh kitu. Padahal menang kahaya. Sering ngahulang sim kuring, matak sok diobrolkeun ka pemuda Persis di Citalahap. Lalakon itu disampaikan. Jadi gena teh kitu, si orang sekali deh Pak. Sanajan menang kahaya, cantang. Mata kiprah dakwah di persatuan Islam. Apalagi jadi ulama, Bu. Jangan karena keinginan. Tapi pantaskan diri untuk mendapat kemuliaan. Nah Bu, sebab lamun tadi hayang jadi dai, hayang jadi ulama, menang kahayang kaganggu keikhlasan. Nalika tidak sesuai dengan ekspektasi. Komo gitu mah Bu, geus pilih-pilih lahan Bu. Ya pumbung panghidai jeung mana Ridwan? Amin mana aya? Entong ngaraos tadi soleh. Lamun can ngalaman amplop ti mimiti ribuan bau minyak tanah. Sampai cek puluhan juta. Tong nyebutkeun soleh. Can kagoda, da can pernah aya kesempatan. Teh kaganggu min. Jadi sim kuring kudu ngalaman narima artos 30.000 Bu. 30.000 perak. Patimura bawa golok. Apal Bu Patimura golok? Jeung bau minyak tanah. Kitu mah tadi salager duitna rada kaharti gitu nya. Ieu mah nepi ka tadi Bu nya bau minyak tanah nya geus tadi dekil. Ngalaman Bu. Hebatna pun Bapak, hebatna para guru, tampi eta teh kanyaah umat. Sakitu bogana. Geus lamun di dinya sing betah dina sakitu ukuranna entong naik kelas jadi teu ikhlas lamun turun deui. Sok Bu. Hanas Bu tadi bangga. Aduh kandel pada receh gitu kan teh barukan geumah. Nu lucu kandel padahal makalah balik deui gitu kan. Salah panitia bikin. Tah itu contoh Pak.
Jadi aya istilah lahan basah lahan urang kuat nu di imah teu frekuensi beresiko juga. Berarti di balik kesuksesan akeh betapa hebat amah. Nasim kuring mah Bu, selain murid teh wargi, matak akeh mah nyebatna anak kasim kuring, margi ti amah nyambung wargina gitu. Ti keluarga Kopo gitu, pun si Ilyas, si Hafid teh tah sepupu jeung akeh teh gitu. Tidinya sim kuring ngajalurna gitu. Ketika sim kuring ka Ustaz Abah Usman, ka Ustaz Sodikin aya Bu rarehan mun dipetakeun teh tapi malah ayeuna. Bu sekali deh Bu. Jadi kiprah akeh, pikroh akeh tidak lahir dari ruang kosong. Makanya penting milih guru bukan sekedar minterkeun, tapi ngabangun rasa tanggung jawab jeung dedikasi. Sebab sekali lagi kita akan dihadapkan tantangan apa? Lamun kieu mah punten loket keur kandel. Jadwal teh atuh haroreang. Tapi keur ipis ditayang ke bidang dakwah. Punten cenah abdi perbanyak jadwal teh barusan. Tapi kata di khusus spesialis badal. Ngalaman bawadokan kumaha. Oke, sampai eta teh tah matak akeh punten. Salah satu nasihat akeh naon? Lamun dakwah geus pabelit jeung eusi peujit eta teh kitu, Pak. Kade tah eta teh naon? Da memang gangguan. Sakapeung pilih-pilih lahan. Maka dah kasus pesantren. Pesantren. Satu di antara ungkapan Muqallid Abdurrahman ya, itu kritikan. Cek urang mah justru menjadi pujian. Nah, jadi puguh guruna. Matak cek simeuring Bu, sanes teu meunang loba guru ngan puguhkeun heula diajarna. Kadieu teu tamat, loba guruna ngan teu puguh. Namina LGBT. Teu puguh jenis kelamin kan gitu kan itu teh. Nah, ada kayak ngagantung kadieu ngagantung. Oke. Tah, aduh anak hilap di tahun sabaraha, tapi akeh pernah nyarita. Yeuh cenah. Nu baheula ku urang di Poyok teh ayeuna mah keur balik deui. Saat pesantren mulai merasakan teu aya nalika urusan qiraatul kutub mulai sadar. Kan pasti balik deui ya, hayang aya qiraatul kutub. Baheula mah di Poyok urang kikian teh kitu, sebutan teh ngurung batok ashabul kahfi gitu teh. Cik cenah di ustad, cek ustad saha ayeuna nyata keh cing teh gitu. Di satu sisi atoh aya merasakan sekarang qiraatul kutub sudah mulai kering, tidak ada ayeuna hayang aya deui, tapi eueuh nu siap ngahidmah. Itu teh jeung akeh contoh. Tah, jadi punten Mbak menutup kajian. Banyak hal yang mungkin 5 tahun, 10 tahun saat orang tua berbicara boleh jadi karena tadi kebodohan kita. Bahkan kita bereaksi, punten kolot teh. Naon Bu? Pikirna kolot gitu Bu. Tapi terkadang beberapa tahun kemudian benar disebut kolot. Nah, maksud saya akeh itu salah satu contoh kesuksesan. Naon menyebabkan orang ragu resep akeh teu dipake? Pan sudah terbukti. Kalau bahasa saya kepada semua para cucu, bade akeh bade saha, tinggal khusyukna. Khusyuk nyekal dalag Bu, warisan intangible asset tidak terhitung, maka insya Allah kesuksesan sudah menunggu di depan. Sing khusyuk ditungkulan. Nah, kapan tinggal panen teu kudu melak mah ku kolot. Tapi kulantaran urang generasi baru sok asa bisa menang loba sesuatu yang baru, mulai ragu nyekel teh mulai logor. Maka sesuatu yang tidak pasti digembor-gemborkan. Nu sudah pasti terkadang dibuang begitu saja. Hiji saat karasa gara-gara naon teu khusyuk nyepeng amanah kolot, maka jangan sampai itu terlambat. Mudah-mudahan
sosok Ake ini menginspirasi kita agar kita apa? Khidmat terhadap ilmu, terhadap guru, totalitas kiprah di jamiah moal ayana teu sukses. Maka mudah-mudahan bagi kita khususnya generasi baru di Persatuan Islam, keberadaan beliau ini menjadi semacam oase di tengah kegersangan samudra padang Sahara dalam kerangka pencerahan, dalam rangka penguatan baik pemikiran maupun kiprah di dalam amal perbuatan menjadi energi dan nutrisi agar kita senantiasa tidak pernah kenal lelah dalam mengawal setiap langkah dakwah dan tarbiyah demi izzah Islam wal muslimin terkhusus melalui wadah jamiah. Akhirnya Bapak Ibu, karena waktu jua yang memisahkan kita, akhirnya Amin Muhtar, Amit Mundur, Amit Mungkur, tong aya pertanyaan. Kajaba tadi moderator muka pertanyaan, tanggung jawab keur ngejawab. Demikian, aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.